Siempre tenés una excusa. Tu mamá me pidió que te diera trabajo. Y esto sigue ocurriendo. Siempre tenés una excusa. Esto es un ultimátum. Hasta acá te banqué. Ya te banqué 1000 veces. ¿Hasta cuándo va a seguir esto, Nacho? Siempre tenés una excusa. Ya te banqué 1000 veces. Que se te inundó la casa, que tuviste que llamar al cerrajero. Todo siempre te pasa un jueves, un viernes o un sábado. Nunca te quedas dormido un martes. A menos que juegue Estudiantes. No, yo le lamento mucho, pero ahora esta es la última. ¿Entendiste? Hola Nacho, disculpa, me cortaron la luz y bueno, se me hizo tarde, no me sonó el despertador. ¿Hace mucho que esperás? Y ponele que estoy acá hace como media hora. Vos quédate tranquilo, vos quédate tranquilo, vos quédate tranquilo, conmigo nunca vas a perder.